Eril Khuman Pumnamakpu Taramna Okchari loinana ikok nonjari ngasi mayamgi mafamda Bommarillu haiva South Indian Telugu movie matang miyamda khutol tamjage movie asi rating yam wangi IMDb da 10 gi manungda 8.2 Kamela sinbi da 96% Times of India da 5 gi manungda 4 amadi Google user singna 86% gi like pinakraba movie amani movie asi gi hero Siddhu gi saktamda Siddharth mayamna Santosh film gi hero hairaga su hena khangnariba misak aduni movie asi gi heroine Hasini gi saktamda Genelia Siddhu gi mapa Arvind gi saktamda Prakash Raj Siddhu gi mama Lakshmi gi saktamda Jayasudha movie asi gi lamjing lamtakpa director na Bhaskar mahaki panba yaba film sing hairagadi Allu Arjun gi 2008 ta release tawkhiba Parugu Ramcharan gi 2010 da release tawkhiba Orange Tiger Shop ki hero panti asina singba sing asini movie asi gi samlappa wari hairagadi Siddhu gi mapa Arvind yamna section ba machabu yamna yingsinba kanba smart oiba mahakna khaliba wakhaladuna phare sumle haina khanba misak amani mahakna Siddhu gi damak sel yamna paiba inakara khunba imungi machanupi amaga luhongnabagi engagement tawrami adubu Siddhu di Hasini kaubi irang langjabi icham chamjabi mangau thibi nupi macha amaga thengnarubadagi mangoda pumlup lupki makhoi ani amana amabu yamna nungsinara'i Siddhu gi mapana last kari tawrkhibage amadi Siddhu na mapabu kamaina gyan tahalakpano Hasini na kamai tawge kaya mangau thi haibadu movie asi loiba phawba yenglaga mayam khangminarasi adudi mayam movie rom da laklasi marup sing India gi khwaidagi nungaiba sport betting masana side amani cricket ngasimak ming chanchin biduna jili masana singda 50 free spin phangbiu cricket asi lauthaduna jili masana sing sanabiu amadi hapta khudingi iPhone 16 Pro Max phangnabagi khudong sabadu su lobiu amadi haujibak ming chanchinduna adomgi ahanba sen thamjinbada 300 bonus piribadu su claim tawbiu hapta khudingi slot ta 5 lakh hena cashback piri amadi ibo casino da 10 lakh hena cashback piri mastagi paisa lothopagi mong su yamna lai haibadi iwa wana ruba tawdana mayamna painariba phone pay GPay amadi bank ama hek sijinaduna yamna laina lothokpa yai comment da pin tawriba link asida changsin biduna ming chansin biro aduga 300 rupees claim tawbiu movie asigi ahanba makta da Siddhu magi mapabu pendabagi silok thiduna lai aduga mahaki makhongna kick ama kauba matamda lambi da icham chamna gari thauduna lakpa nupa amada pange tawi nupa aduna Siddhu da karigi aigi scooter da kauge tawripano hai Siddhu na problem amagini nupa aduna nangi kari problem gino Siddhu na aigi babagini nupa aduna napana kari tawrage Siddhu na kari tawrage haibabu aigi apamba potlamata mahakna pidi ningba thungandi mastagi mangonda thokpa thodok amagi wari lirai noma kaithel da phirol leiba satli aina fesal loiba phi khalle adubu babanadi fesal loiba sing adu amata yade royal oiba smart oiba ahlaman singna set chagadaba phi ngakta oina khalle mastagi silasi passenger gari tongminaba sing adu da mu ulai aduga ngasai gi wari makha adu muktarami film asigi wari asi lambi da thengnaba mida wari adum liraga loisindawriba film ni passenger amana nangi babagi character do haujikti khara honglabra ahongba mata leitabra kamai tawri Siddhu na wari makha amuk tarai masidi kaisu nate masidagi hena sathi ba kaya ama leiri Siddhu na wari makha tarai Siddhu na samkakpham amada thetpa poster magi style da mahaki samadu kaknaba hai adubu Siddhu na samkakpagi mamit usilingai samkakpa nupa aduna atopa style ama oina kakthatlami Siddhu na samkakpa nupa aduda hey kaino masidi hai samkakpa nupa aduna nangi babana ni Siddhu mapana maningda leirambadagi tumina leikhi wafam asi tabada Siddhu na gari tongduna lakpa nupi amadi sithaba makhai noi aina haijakhibaduni lambida thengna bamida wari dum liraga satkani haibado Siddhu na nupi duda aigi problem sing asi taraga nang yam nokningbra nupi duna sorry wari makha tarao Siddhu na angakpani aina haibana ama mana torokpana ama aina pencil ama layu hairaga mahakna pakar pen ama leraki aina cycle amta leibiyo hairaga mana bike ama leisilai onthokna bangak tani khoi baba na ngonda torolibasi masidagi silasi Siddhu khoi gi yumda lai
Sidhugi mama isai ngangduna sak thonglammi. Magi mamagi isaidu yamna phajai. Singer ama oiba yani. Isai ama sako hai. Mamana wadu theidoi. Maramdi mahaki nupabu kibagini. Mahaki nupa Sidhugi na mapa yamna smart oiba yamna sathiba misak amani. Sidhugi mapana Sidhubu takchaningbagi sang asidi aroibini. Chak chaba phauba tai. Sidhugi mamanaba mamanabising Sidhugi wari mahaki problem sing adubu taraga noi. Sidhudi yamna sauningi. Sidhuna nakhoi aigi problem sing se loina phagi wena khalle. Mamanaba amana Sidhuda nangi babana nangi damak nupi ama kana thiri. Masibu karamna joke oiba yabage. Masi yam serious ni mayamadu walauna noi. Sidhuna karigino noina aigi problem masibu karisu khangbidri base. Mamanaba amana mipum khudimak problem leiba ngaktani. Aigidi problem leitabro. Makhoi sing asigidi problem amata leitrabo. Akhoi hojik yum banba makti natridana. Mikup aduda nupi amana Sidhuda pami nungsi haina propose tawrai. Sidhuna nupi adugi manakta sangsilaga, hey karigino nang nengoda nophet tawragi yenglibadi. Chalo haina tangi. Mamanaba mana nang masiguba nupi de amok hana phanglaroi. Nang dine nangi napa na khanba nupi dugu luhongloko. Sidhuna aigi wahi sing asi nakhoi mark tawsilau. Aigi punsigi wafam ani sidi ai shana phirep lojagani. Ahanbada aigi career aina tawriba thabak asidi sign tawba khaktani. Aina masibu tawba pamde. Aina pamdaba nupidi aina tarai na aigi partner ni haina loroi. Mamanaba mana kari film no release tawkhrabo mayamadu wa launa noknei. Sidhuna mamanaba singaduda aina tasengna nungsiba pame. Aina aigi babagi maramda yamna munna phajana khangi. Mahakna aigi damak nupi ama khannabagi hotnaba matamda chahi ama changlamgani. Adubu madugi mamangda aina hana nupi ama khangani. Mamanaba amana nangi wadu leplo yare. Madugi makhata abadi ekhoi tawragi. Uplambu una phawba longduna thiradabani. Mastagi makhoini isai masai isai asina hairiba sidi. Aikhoina Telugugi Juliet ama kadaida phangani. Mastagi silasi Sidhu yumda halai. Sidhugi mamana Sidhuda nangi damak aikhoina yamna phaba nupi macha ama khalle. Sidhuna nupi ama khalleba. Sidhugi matai mana Sidhuda nupi adugi photo ama pirai. Mamana masakto nungsi yam pakpani. Sidhuna thumandro hafta ama khak asida. Mapana thude hafta ama natte tha taruki mamangdagi thiraklabani. Aduga hafta ama chupna khallaga afaba matam ama leplabani. Aikhoi hayeng nupi macha adubu unaba chatkadoribani. Sidhu tofam khangdi mamada karigino suyam thuna luhongnaba tawrisibo hai. Mastagi Sidhuna magi mamanabasing mapagi manakta purai. Aduga magi luhongbadubu lepnaba mapada wari sanahanaba hotnai. Mapana karigino mana luhongba kiribasibu. Ai luhongle yum pale aduga aikhoi nungaina leirisini. Mahaka nungsinnajabi nupiga leibra. Mamanaba mana adugumbade amata leite. Mapana Sidhuda adudi nangi problem si karino. Nangna luhongbasibu yadabagi maram amadi ngonda piudana. Sidhuna mamanabasing aduda kaino nusu khardi hayo hai. Mamanaba amana baba haibaga Sidhugi mapana ai nanga wari masanaba pamlamlibani. Nangi babana ngonda nangse yumda irang sagatpi am kale hai. Mamanabadu tofam khangde chap lepi. Mastagi mathangi numita Sidhu khoigi family amadi Sidhugi mamanabasing Sidhugi nupi yengba lai. Sidhuga haina singnariba nupi adugi mapana Sidhugi mapada angangsingse sakhang maikhangnaba pamba male. Private oina wari sanahanse hai. Sidhugi mapana aigi chadi adugumba formality amata leite. Adubu Sidhudi private oina wari sananingbanina hawgalami. Sidhugi mapa Sidhugi mataw adubu ubadagi chalo unaruro hai. Sidhuga haina singnaba nupi aduga private oina unai. Sidhuna mahak masamak introduce tawba matamda nupi duna Sidhugi maramda loina khanglami. Sidhu ngai kamaina khanglibano haina hai. Nupi duna magi babana Sidhugi maramda wari loina sare. Sidhuna nangi oiba moti kari leike hangi. Nupi aduna mahakidi yare. Maramdi masi makhoigi chatnabini. Mahaki mapana mahakpu Sidhuga luhongba phanglabadi mahak laibak yamna pharabani. Isorda luhongba sibu kaidanaba prayer taw hai. Sidhudi loiredana hairaga ka adudagi thoki. Sidhuna leptuna leiringai nupi dusu Sidhugi manakta changsilai. Sidhugi mapadi mataw aduda makhoi ani yanarabo oina ninglammi. Masidagi Sidhuga nupi aduga luhongbagi sem saba loire. Luhongbagi matam lepna khre. Sidhudi yamna pakhatlami mahakpu masiga luhongba tarabrane haina. Numit adugi numidangda Sidhu yamna saurammi. Nupi duna mangonda tawrakhiba dialogue aduga chap manana mahakna pendabagi tawi. Aduga Sidhuna mahak aiga sanagadaba nupi natti.
Phare, aishu magidamak matik chaba misak ama nate. Mastagi Siddhu yu yamna ngaubadagi mamanabasingna magi yumda thilai. Siddhu machinda thokpa wathi mayam ama pangangda ngangi. Mamanaba amana Siddhuda yum yaure hai. Siddhu yum yaure haiba wafam asi tabada ngaurambadu chap lepi. Aduga mamanaba amada sor kamduna manam nambra yengo hai. Mamanabaduna chalo yare. Siddhu yumda tumina sanglai. Matam maduda mapa Arvindi TV yengduna leirami. Mapana Siddhubu ubadagi TV yengsi lau haina kausilli. Aduga nangdi thaklabra hangi. Siddhuna karino baba. Mapana sangom thaklabra haiba. Mathangi numita Siddhu mamanabasingga laisangda lai khurumba lai. Siddhu hoina lai khurumba loiraga thorakpada Siddhuga Hasiniga thingjinai. Siddhu sori hairamaga chatli. Hasinina Siddhugi furit machu panduna kawi. Aduga karigi thingjinaraga tumina chakrino hai. Siddhuna sori hairamlibadudi Hasinina makhoi ani amuka thingjinasi mahak lai khurumba chatkadobo watli hai. Siddhu ngai amadi Hasinibu nungsiba ama phaurai. Siddhuna Hasinigi baraibakta tapna slow da thingjilli. Hasini noklaga satkhi. Siddhudi Hasinibu nungsiba phaukhre. Love at first sight haibaduni. Siddhu Hasinigi matung inai. Hasinidi Siddhu matungda inaragi haiba khangde. Siddhu Hasinibu magi thamoina khoidakhre. Mathangi numita Siddhu mamanabasinga Hasini khoigi thongalda Hasinina thorpa ngaiduna lerami. Hasinisu college chatnaba thorai. Siddhuna Hasinigi manakta sangduna mabu masak khangbra aikhoi ngarang laisangda thengnabaduni ngarang di wari ningthina saba nanghaudre. Hasinina kari leirage. Siddhuna coffee glass amta thakminarusi aduga wari sanasi. Hasinina Siddhuda idiot hairamaga chatkhi. Siddhu sauna tofam khangdana lehowi. Mamanabasing aduna kari tawrage haina sangsinnarai. Siddhuna mamanabasing aduda mahakna aibu idiot hairame. Mamanaba amana madi kamaina nangbu idiot hairamliba. Mana tongkhriba bus asi aikhoi college kini. Lau sasi matuinasi. Siddhuna Hasinibu college ta thirai. Makhoi ani thengnare. Siddhuna Hasinida karigi nangna ingonda idiot hairamlibano. Aikhoi ni laisangda thengnaki. Adudagi aina nangbu unaba mu pami. Ai nangna khaliba mi adugumba natti. Aisu masigi college asida tamlibani. Aigi maramda nang hangu thijilu. Hasinina laisangda thengnakhre haiduna nang aigi yumda coffee glass amagi invite tawba lakliba. Karino nang tawdo aigi babana ukhradi kamdawni. Siddhu khumpham khangdabadagi nangi baba lei ko hai. Hasinina kari question nangi dubu. Siddhu tawpham khangdabadagi mafam madudagi yare yare hairamaga chatkhi. Hasinina nupasinga loinaba yai adubu nupidi problem mayam ama lei. Siddhu sori haraga chatli. Hasinina aduni. Siddhuna adudi karino nangna haininglibase. Hasinisu Siddhuna haikhiba dugumna amuk hairai. Haibadi coffee glass ama thakminaraga wari sanasi haibado. Mastagi makhoi ani coffee thakpa thorai. Makhoi ani amana amagi maming hangnaduna khangnare. Hasinina Siddhuda nang chahi kya surage. Siddhuna nangondagi chahi ani gumba hangani. Hasinina adudi karigi aduguma phurili libano. Siddhuna kari tawrage. Hasinina phajade. Mastagi makhoi ani Muslim gi hotel amada coffee thakpa lai. Hasinidi hotel aduda thabak tawba misinga loina khangnarami. Siddhu Hasinigi mataw aduda tasengna nungsikhre. Haibadi Hasinigi matawda angang macha manba nungsiba mataw ama yauri. Siddhuna Hasinida magi character gi matangda khanglabra hangi. Hasinina idiot sidi hai. Mastagi Siddhuna mamanabasingda ngasisu Hasinina aingonda idiot hairae. Mamanabaduna amuka soiraba. Siddhudi Hasinina idiot hairakpadu sauningkhidre. Mahak ngasidagi idiot oirabani haina lawi. Mastagi makhoi ani yamna fazana punba loinaba horole. Yumda leiba matamda fauba call tawnaduna wari sanaba haure. Hasinina Siddhuda shopping chalusi hai. Siddhuna karamba mafamdano. Hasinina Sultan Bazar dani thabak leibro free oibro. Siddhu Sultan Bazar dani hairakpadagi thabak lei haina khumi. Hasinina kuiruye yam thuna halakani. Siddhuna thabak lei haraga. Hasinina phare dudi mahak free oiramgani ai maga chaminarage. Siddhuna mahak adubu kanano. Hasinina Rajesh. Siddhu Hasinina atopa kanagumba nupa amaga chatminagani hairakpaduda pakhatpa ma phawi. Masi kari maramgino mahakpu nungsibagi natabra adom oirabadi pakhatloidra. Siddhu Sultan Bazar da chatli. Matam maduda Hasinidi nupa aduga lakminai. Hasinina Siddhuda nangbu busy oi haikhiba natro. Siddhuna nupa aduda hi friends ana makhut soi. Hasinina nakhoi ani hana khangnabro tinabro hangi. Siddhuna
Nangi marupti aigisu marupni aduga Siddhuna nupaduda Rajesh haina kawi haibadi Siddhugi wakhanda nupadubu Rajesh ni haina ninglammi nupaduna Rajesh natte Salman Khan ni tawriba mataw asidi Siddhubu Hasinina laknaba oiramle mastagi mathangi numita Siddhuna Hasinida call tawi matam maduda call adu Hasinigi mapana oina pairai Siddhu mapa oirambadagi call adu kakthali Siddhuna amuka handuna tawsili madudadi Hasinina pairai Hasinina mapa khangdanaba Sita haina Siddhuda haijilai Siddhuna Sita haiba Hasinina tapna Siddhu hai Siddhuna Hasinida nangi meski class leibra hangi Hasinina hoi leye Siddhuna adudi ai bas khamamda leramage Hasinina aidi thenglakaniye mikubaduda Hasinigi mapana ma office ta chatlage harai Hasinina hoi baba matam maduda Siddhugi mamasu isai nganglaga sak thonglami Hasinina isai sakpagi makol amatai karamba TV channel no hangi Siddhuna mama TV ni Hasinina adudi karamba matamda haudokribano Siddhuna TV nate aikhogi mama isai sakli taning bro Hasinina hoi tage Siddhu mama gi manakta lona jangsilaktuna Hasinida mama na sakli besai du buta halli Siddhuna phajabra Hasinina yam phajaye isai sakpayani mastagi Siddhu bu mapa na makhoigi office ta tharai office adu da mahakna tawgadaba thabak amata leite maramdi mapana mingonda loina tawhankhre mahaki thabak haibabu supnatagi sign tawbasi khaktani Siddhudi tasengna sign khak tawba thabak asidi sungpam pamlamde miyoi khara amadi masigumbasi pamlamgani adubu phanglaba misingdi masigumba nature asi pamde haibadu film asida ulli mastagi Siddhu masagi company ma haudokchanabagi damak loan thaba chatli loan gi document sing di loina yare adubu guarantor di yauromde officer aduna Siddhuda nangi babaga lakminau aduga ikhoi nangi loan asigi matangda discuss tawrage Siddhugi mamanaba amana 2.5 million di magi mapada karisu leiba senpham natte magi mapana magi damak billion ama oirabasu piba ngamba mini officer aduna magi mapabu kanano mamanaba amana Raga Sudha Construction gi MD Arvin officer aduna nangdi ngasai na du ingonda karige haidriba phamo nangi baba na ingonda call amata tawhala aga ngasai na yaraba potla sida asumna Siddhugi loan gi wafam adu yanare Siddhu ni yumda halakpa matamda makhoi gi family sing kerom sanaduna leirami Siddhugi mapana Siddhu busu kerom sanasi haiduna kausilli Siddhuna kapkadaba kerom maru singi laifam mapana hanglaga sangadaba mawong kapkadaba style loinamak tai masidagi Hasinina Siddhuda call tawrai aduga mahakpu ngakpiu hai Siddhuna karigino Hasinina nang ai ngaibada waramagani nungtigidi aido maths class khudingi thonawdagi litlaga thorokpani adubu ngasidi principal na phare ai thanda mamangi class sing phukatlaga ojana taklaga pharaga thamkhre Siddhudi wafam asi tabada thawai tana noi Hasinina mahak yam phattaba mini mahak haibadi maths ki ojano pi dubuni Siddhu Hasini gi wari singa du taraga nokpa thingba ngamdabadagi Hasinida mahak kol thamlage mahak makhatana nokpa ngamlaroi siba tare haraga kol adu thamki mathangi numita Hasinina maths class ki matangda wakatlami Siddhuna karigino nangna maths pu aduk yamna hinadribadi mikup aduda Siddhugi mamanabasing mafam maduda changlai Siddhuna mamanabasing aduga Hasiniga sakhangna halami mamanabasing haibasitabu khanaba yaba arotpa wari hayawdaba wari kaya ama haidorokpa popthrokpa yauroi maduda apangba nupi kharadi saugibasu yawi Hasinisu apangbini saurai saubagi maramdi mahakna Siddhuda call tawraga haikiba mahak maths class ki ojana pharaga thamkhre aduna nang ngaibada waramlani haikibaduni Siddhudi mahakpu ngaikhide mahaki bengi loan gi matangda tanaduna leikhiribani mahaknadi ngairamgani khanduna nungaijarudavani Hasinina mangonda wa lole oidaba wangange haina sauroga chatli Siddhuna tanaraga themi Hasini sauba phare Siddhuna Hasini bu bas tongpham phauba thindorai Hasinina aidi apangbini nang karigi ingonda thabak chili bengda loan thaba chatkani harakribano aidi nang thabak leiramloi haina khallubagini ai soikhre Siddhu mikup aduda Hasini khoi college ki bus lai
bus aduda tonglakpa leisabisingna Siddhuda senior sir nangi mamagi isaidu yamna fajaye Siddhu ngai Hasinina mamanabisingda makhoi anina tawba thabak sanaba wari pumnamak tamthoklami Siddhuna Hasinida kamaina makhoina masi pumnamak asi khanglamlibano Hasinina makhoi aigi imanabisingni maram aduna aina makhoida wari libani Siddhuna Hasinida nangna makhoida wari pumnamak likhraba Hasinina hoi Siddhuna bus ki wari Sultan Bazar gi wari aida toilet sangi badugi wari pumnamak makhoida likhraba Hasinina toilet ki dudi ai kauthoure Siddhuna chalo madusu makhoida tamlu nangbu secret ka amta thamdabro personal ka amta thamdabro Hasinina ai kedo haibano makhoina aikhoi ni gi marakta leinariba mari asi karino haiba khangba pami hai Siddhuna aikhoi ni gi marakta karisu leite chalo makhoida tamlu karisu leite haina asumna hairaga Siddhu khongthang khara chatli Hasinidi tumina leptuna lei Siddhu maning leithoktuna Hasini da yengi Siddhu Hasini gi mataw aduda nungsiraktuna amuk magi manakta sangsilli Hasinina Siddhuda naha sajilai Siddhu su Hasini gi mataw aduda noi Hasini Siddhuna nolakpadagi maasu noktuna bus tamna chatli aduga bus ki thongjel mapanda leptuna Siddhuda aikhoi ni hayeng nungthinda unasi hairamlaga bus tongduna chatki